for your attention, okay? All right, so once it's working, so first I wanted you to try the local web, right? This is the local URL. Actually, you can even try the public URL too. So my public URL would be this, so I can just go from here, right? My public URL. But don't forget to add in info.php. It also should work. Should I see? It does not work yet, which is actually the thing that I'm going to show you next. So it doesn't work, okay? Yet, okay, yet. All right, so yeah, I know why, but let's just continue with this, okay? All right, so so once we verify that it actually works, then we can kind of use the actual web, create a website. Usually the website is going to be written in the index.php. So if you type in the URL without any file, so just notice that before you were typing /info.php because you already know that particular file exists, right? If you were to type any other name, you just say file doesn't exist. But if you don't type any file, then the web browser or actually the server will be looking for index.php. So let's just create that, okay? So we're going to copy this line in here, which creates the index.php file. So go back to your server and copy that file, copy that line. So take a note that this is going to be index.php. So that is the entry point for your website. Okay, and the content of this is this guy right here. So if you learn from the first half, I hope that you notice that this is HTML, most of the code, and then sprinkle in the PHP directive in here. So essentially, this is going to be the web page that says "Hello World." Okay, let's do just that. Okay, that. So you wanna be looking like this, okay, in your file, and then you save and then exit. And once you did that, let's try it. So I'm going to go back to my URL, but this time I'm not going to type anything in. It's just going to be the pure URL and see what happens. There you go. See that? There you go. Mm-hmm. It just says this. Interesting. Yeah. Okay. Can I see your? Let's just take it one step at a time. Oh, maybe it's a good thing to restart the server just to make sure. Can you try this line? Yeah. Okay, and try revisit again. Okay. It's still the same. You mind if I sit? Okay, that might be quicker. Okay. Yeah, so it's catching. So your browser is catching the response. So that's why it's not changing. So I have to I know that this one means that hard refresh. Okay. So sometimes that's the, yeah. Mm-hmm. But then in order to do that, you gotta activate the developer mode. So let me just tell everyone about this, okay? All right, so I found one problem. So let me just tell you this one first because that's sometimes kind of throw you off. Sometimes if you don't see the change, it might be because your web browser is catching. Like it's catching heavily because it tries to optimize your browsing experience. But that's not what we want. We want things that get the new things all the time. So what I usually do is that I go to the menu. There's a menu called More Tools.
and then there's a developer tool. So this one is my go-to place when I want to get the new things, like clear the cache and things like that. Okay. So once you activate the developer tools, and usually I know the shortcut already, so it's Control-Shift-I. So for me, I always do Control-Shift-I. It's going to bring that things in. And once you get the developer tools open, what you can do is you can right click at this button right here. So the right click at the refresh button. And you want to choose this one, empty cache and hard reload. So this is sometimes can throw you off because you are seeing the old stuff, even though you already had the new things coming up. Okay, so that can happen. Okay, so empty cache and then see if it works. Workไหมครับ? Work. Okay. So this menu only appears if you have the developer mode, the developer tools open. If I close my developer tools, there's no way I can do that. It doesn't work. I right click, nothing comes up. Okay, so you have to do developer mode. So I do Control-Shift-I. It's almost like muscle memory for me. Like I want to clear things. Do this all the time. Okay. Very good. All right. So right now, just to make yourself feel more empowering, like feel free to change your website. For example, I can always go back to my index.php, and maybe I'll just write something more. Maybe run. So just change it. So anything that you put in between this echo, or even if you put something in here, like if you know HTML, you can even do like H1. But you don't have to do this, okay? I'm just showing you that this is just normal HTML. Although the typing in here is a bit, it's quite difficult, okay? But welcome to my page, right? I'm just fixing, like for example, I want to change the header. So this one is H1, the header, and I'm just adding things in here in the paragraph tags, right? So if I were to save, right, and then I can always come here and refresh. Although it doesn't work because maybe I need to refresh, maybe. Or something wrong in here. Here, right here. So sometimes it takes a bit of time, but I can always change things in here. So change some things in here. See if you can make it happen, okay? I'm wondering why it's like this. Usually I don't expect this. Let me just check it real quick. Okay, so I'm not gonna do this. I just do. What's it for the head? It's written. Oh, head here. So this one is the title on the tab. So if I were to go to here, you see this? Yeah. Okay, if you change that, then your header change. So you can try change it too. Okay. I think it feels more empowering if you can change things and it's actually happen. Okay. Okay, so it works for me. And what's the deal with this hello world in here? It's kind of strange. Oh, because I have this is replicating. Okay, so I need to delete things in here because I accidentally pasting things. So in order to delete things, I need to. Okay, so this is a way that I figured out if I want to delete everything. So I have to select it first. Selecting things, it's actually, hold on, where is it? It's called marking. Okay, I have to. So mark is this one. I have to do MA is so alternate A. So alternate A, and then I can mark it like this. And if I want to delete, I have to cut. So this is going to be Control K. It's Control K, okay. And then I can always just go back here and then repasting. So sometimes I think I just accidentally type things more than it should be. Okay, so don't worry, we're going to have a better way to edit your file, which is VS Code. That's another thing that I told you to install. Like editing from here is too cumbersome, okay, and not recommended at all, okay.
But just want to make sure that you can change things and it works first. Okay, like that. All right. Okay, let me see the flow. Public domain block. Okay. Okay. So here's another thing. All right. Right now, if I were to go into my local domain, it works, right? But if you try to go into your public domain, you can see it doesn't work yet. Let me show you. I'm going to go to my public domain, and I'm expecting to see hello world, right? But what I'm seeing is actually the same page. And this is not the bug. This is by design. All right, so there are two things in here, right? Going locally works, going publicly doesn't work. And the reason for that is this configuration file. If I go back to my configuration file, which is right here, well, actually no. Where is it? Let me just copy it. Okay, it's in here. No, it's in here. Yep. Okay. So I want to go back to my configuration file. So this is the one that you copy. Remember? This is saying that if you were to have your URL within this pattern, you see I designed it because it's star.local. So that means that if you type your URL with anything .local, what it's going to do, it's going to go to my app. Right here. See this? And then it's going to look for index.php. So anything local, go here, and then find your index.php. So that's why whatever you type it in locally, it works. But then if I were to go with the actual web server, like the actual URL, there is no locals in here. It's actually iecmu.com. So you got to tell Nginx that if somebody coming from outside or iecmu.com, you should do the same thing, not just .local. So you have to tell Nginx to know about this. So even though it's actually pointing to the same thing, but the routes that you take actually matter, okay? So what we're going to do, we have to create another called block, okay? So if you go to my link, okay, my guide, you can see that you scroll down below to this one, add public domain block. Okay, so that's actually the block that you want to type it in, okay? And again, you're going to execute this command, which is opening your Nginx configuration file one more time. Okay, so let me just close it, okay? I'm going to type this in. This one is exactly what you just type in before the breaks, okay? And you should be seeing just one block, okay? What I mean by one block is this. This is one block. Like this thing is one instruction, okay? I'm gonna add in another instruction to do the same thing, which is this guy right here. And this one is exactly the same as before, except check this one out. I'm changing it so that if somebody accessing your website using the URL ending with iecmu.com, please go to my app and then look for index.php. And then does it work if we use .iecmu? Does it work locally also? It will work local. Let me explain this. So the way that I'm going to do, I'm going to copy this thing here, okay, the whole thing, right? And then I'm going to paste it in after this configuration file. So see, this is one block, right? I'm adding another block. So what the Nginx is going to do is it's going to check first if this block is activated or not. If you're coming in from local, the first block activated, done. But if you're coming from iecmu.com, the first block, no, it doesn't get activated. The next block get activated. And if you suppress the first block, if you go to... Exactly, I know what you mean. If you delete this, you can only access from outside. Okay. Your local does not work anymore. Okay. Yeah, that's what it is, okay? Although I would say this is a bit redundant. Like there are better ways to do this. Like people come up with like
Like you can have a syntax in here that's more clever than what I do, but I just want to show you the block thing. But usually you can combine two blocks with complicated looking syntax in here. You can do that too, okay? But let's just test if it works or not, okay? I'm gonna save. Wait, I'm gonna say modify. I should save. I think I should save, okay? And once you save, you always need to restart your server, okay? So keep that in mind. So I'm gonna restart my computer. And it's always a good thing to test your configuration, right? So if you don't see that your syntax is okay, like if it's shouting at you, then something wrong, so fix that. Okay, and once you're done, try accessing from the public URL. Keep in mind you need to clear your cache too, okay, if it doesn't work. Okay, mine doesn't work, so let's clear my cache if it works. Actually, mine doesn't work, so maybe I'll go back to, interesting. Okay, let me just check my configuration real quick. Okay. No, for some reason it doesn't get saved, right? Doesn't get saved for some reason, so let me just do it again. So maybe I open things and I forget to do something, I'm not sure. So I'm gonna do that. I'm gonna add in another block, save, quit, and then I'm gonna restart, okay? Hopefully it will work this time. There you go, okay? Okay. There's one more thing. I want you to think about it, okay? So right now I can access from local URL, public URL. There's another way you can access your website using your IP. So my IP address, the one that I told you to dig into it, let's try that to see what happened. No, we're back to square one again. This is my IP, right? If you use your IP, I want you to fix it. Can you figure out how you would fix it? If I use my IP, how do you fix your Nginx configuration so that it's actually works? So remember, your IP doesn't really have like a name, right? But you just have to type in the number. For example, if you maybe like 10 dot star, that also works, 10.66 dot star. So just come up with anything that will actually match your whatever you're typing in. So right now, your Nginx, your block doesn't get activated. That's why it always go to your what's called default blocks, right? But then if you want your website to be accessible from the IP, you gotta create another block. But then that matching things, it has to match the IP now. So your IP can be, I mean, to make it a little bit more general, you can do like 10.66 dot star, that will work. Or you want to be like super specific, like it has to be this exact IP, then it's your choice. Let me try, okay? Let me try my own, see, just to make sure. So I'm gonna go again to my Nginx configuration files, but then I'm gonna add the third block, which, I mean, I didn't tell you what the third block should look like, but it's gonna be quite similar to I guess the second one's okay, but you just have to change one thing. So server, right? And then I'm going to add in. So make sure that you have, it's going to get quite long, but make sure that you just paste just one. Sometimes I double paste, and it just gets messy, okay? And my third block, I'm going to say my server name should be just an IP. So I'm going to be like 10.66 star, something like that. So right now, if I type my IP, then this block gets activated too. So that's why, you know, that's so. But again, there's a way you can make everything just one block. But I guess I think this one is more easier to understand. So I'm gonna restart my Nginx again, and let's see if that works. Okay, I'm gonna go in for my IP, and voila, it works too. And if you want a specific address, you do star, then the
address like this? Uh, So only this one works? so, I'm not sure. You can try. Usually it's matching the string, so I think it will work. It will work. Mhm. You only need the last line. You don't need the. Only this one? Yeah. There's some error in your config. Okay. Can you type this one? This one can tell you what the error is going to be. Yep. Yeah. It doesn't like page. It doesn't like this one. Line number 51. So this one's not right. It's telling you that it doesn't understand. It doesn't work. So maybe just star dot something or some like 10.66 dot star. Like there's like I don't read much in here. Usually I ask AI like, is it okay? And then it just tell me to do things. So ask AI. ได้เนาะโอเคเยี่ยมมากครับSo now you know why. เมื่อกี้หนูเปลี่ยนไอ้นี้เป็น IP อะค่ะ มันก็ไม่ขึ้น refresh หรือยังครับลอกกันนะไม่ refresh แบบ clear cache หรือยังลองดูดิงั้นเพื่อความชัวร์ก็ลองดูใหม่ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเนาะบล็อก1บล็อก2แต่ว่ามันมีแค่2บล็อกหนูบอก มันต้องมี3บล็อกครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเขียนละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับเขียนประมาณว่าเป็น 10.66 จุดสตาร์ดีกว่าครับมันจะได้แบบไม่ได้ทั่วไปนิดนึงอันนี้มันโหดไปแต่ว่าต้องมีบล็อก2กันนะบล็อก2ควรจะเป็น ie.cmu.com แต่ว่าหนูลบ แล้วบล็อก1ลบไปทำไมครับบล็อก1ก็ใส่เข้าไปดิคือไอเดียคือมันต้องเข้าได้จากทุกที่So, and with that in mind, now you know why. If I were to type, sometimes you can do this. If you look up google.com, like you can type in google.com, it works. But if you look up your DNS IP of google.com and you type DNS, it doesn't work. And that's exactly what this is. Like your Google is actually tracking where you're coming from. If you're coming from the URL, then it lets you in. If you're coming in from IP, it doesn't let you in. Exactly like this. Our website, our university website is the same thing. For example, if I do cmu.ac.th, right, works perfectly. Right, it works like this, right, Chiang Mai University. But let's say if I were to go to my terminal and I want to see what's the IP address of that website. So I dig that, right? Maybe I don't need HTTPS, just cmu.ac.th, right? See, I got the answer. It's going to be, where is it? Answer, where is it? I don't see the answer. Why? I didn't expect this. Okay. If that's okay, let's try Google or something. Okay. Let's dig Google. Okay. Weird. I thought I had it. Okay. Usually I expect answer like this. Okay. So essentially, if you type google.com, right, and then you were looking up what IP it is, it's this one. But then if you go from here, then you might not be able to reach the Google server exactly the same way. Although this one is actually redirect you back into google.com. So that's something your server can do. If somebody come in from the IP, just redirect them into the URL. But I test with the university website, they actually block the IP access, something like that. So it's something like this to do with web server. Like Nginx is one of the very popular one using in nowadays. So it's configuring like this behind the scene, okay? All right, anything else that I want to try? Okay, so the last thing that I want you to do is, I want, like in the assignment, I want you to create your own website. Oh, actually, I forgot. We need to create our real website. How can I forget that? Okay, so this is kind of toy website, right? But I want you to do the actual website, which to do that, you need a better way to edit your code. So that's where VS Code come in. So let's try that. Can you open VS Code? This software right here.
Okay, so normally if you use VS Code, if you have file on your local machine, it's super simple. You just drag in. It's like a text editor, right? I can just creating a file and then I use it to edit file in my local computer. It's very easy. But once you want to edit things on the remote server, you have to do a little bit of configuration. So let's do just that. Okay? So what I want you to do is I want you to install the extension called the remote SSH. So can you go in here? This is called extension panel. And then extension panel right here. And then search for what's it called? Remote SSH. So remote SSH. Okay, so the one that you want is this guy right here. Look for the one with a lot of downloads. For example, the one that I want it actually has 30 million downloads. So that's probably the correct one. So sometimes there are extensions that can be harmful to your computer. And usually that one doesn't have much downloads. So you have to be careful. Okay, so I'm going to install like this. Okay, and once you're done, you should have this particular icon coming up here at the very bottom. Okay, so click that. Okay, so then we're going to choose connect to host. So again, this guy right here at the bottom. Once you install that extension, you're going to have this guy at the bottom. And then you want to choose connect to host. Okay, and the host is actually your server. So for me, it would be PM3, this one right here. So you can use local URLs, that's fine. Okay, so exactly the same thing as you would do if you do it from the terminal. Okay, so I'm going to do PM3 ct161.local like that, and then enter. If it works. Wait, what happened? Oh, sorry, my bad. It's actually, you have to do this, admin, add. It's the same thing as you would do SSH, sorry, my bad. So please use your username too, okay. Okay, if you cannot see, let me just do that. So connect to your host with that credentials. Okay, and then I think you just do enter, and now it's gonna, okay, and if it's creating a new Windows, that's fine for now, all right. And next thing is that you want to choose Linux because this is obviously Linux server. Okay, so I'm gonna choose Linux, and I think it's gonna ask me for password, yeah. And then password. So that. Okay, and then it's gonna do its thing. So let it do its thing, like downloading things like server, whatever. And when it's done, you can actually connect to your server from this software and then edit your code accordingly.งงไหมครับพี่ so I'm done. Which, let's wait for everyone to reach this point, but when it's done, it doesn't show anything, and that's expected, okay? Just want to make sure. ได้นะดังโหลดอยู่นะอ้าวนี่อะไรเนี่ยพาสเวิร์ดนะครับแอดมิน134ใส่ไปแล้วได้เหมือนผมเนาะได้ยังเหมือนผมโอเคยังไม่เจอโอเคเดี๋ยวรอครับ VS Code ครับพี่ตรงนี้กด V มั้งกดพิมพ์ VS อะไรเงี้ยเข้ามา
VS VS นั่นแหละครับ แล้วก็ไปที่ extension หาพิมพ์คำว่า remote SSH ครับ ตัวนี้ install ครับโอ้เล่นหลุด ได้ครับ ได้แล้วนะ โอเค ได้แล้วนะ โอเค โอเค ถ้าได้แล้วกดตรงนี้ครับพี่ ปุ่มนี้ แล้วก็เลือกที่ connect to host แล้วก็ admin add แล้วก็ URL ของพี่ครับนี่ครับเล่นหลุด ต้องถอยมาครับ โอ้ต้อง CT ด้วยครับ CT 150 PM 1 CT 150 ครับ แล้วก็จุด local ด้วย CT เล็กครับ แล้วก็จุด local ครับ แล้วก็ enter ครับ หรือยังไง กดตรงนี้แหละมันจะขึ้นอันใหม่ครับแล้วก็ Linux ครับ แล้วก็ admin add 1 2 3 4 password เข้าเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มันต้องรอเซตอัพนิดหน่อยครับ มันเป็น VS Code เป็น VS Code ที่มัน แต่ว่าอันนี้เราต่อกับเซิร์ฟเวอร์ครับ เราไม่เล่น local มันก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งครับ แต่มันสะดวกมากครับสำหรับการ edit code เดี๋ยวลองไปก่อน เดี๋ยวผมกลับมาครับโอเค I think everybody at the same pace pretty much okay so we want to go to our location that we host our files right in order to do that we're going to click into here this is called Explorer okay and then it's going to say open folder okay and now this is where you want to go you want to go to where you want and remember where you want is exactly written in the guide where you want is in here. This is where you want to be. So type this in var www my apps. This is where all the files in there. So type that in with the forward slash too. Okay. So this is not where I want. I want var www my app. So it's actually kind of tell me what it is too. So that means that it's actually know, right? And then I can do OK. There you go. And now it's going to ask me to type in the password one more time, okay? Just one more time. So admin 1 2 3 4. And then I have to say I trust it. So please trust it. Make sure you trust it. Okay, just say trust the author, and then yes, I trust it. Okay, and there you go. This is actually what you just did with the Nano, but this is actually much nicer. You can just type in normally and save it, and then see your change on the server. Okay, and this is how I want you to edit your code. Like, see, you ask AI about like I want this website, and you copy it in, and see the changes online. So your assignment. No, okay, so. Before I jump too far, you guys see this? Good? Good? Okay, let me just check. หนูเข้าไปที่ว่ามันต้องเข้าไปยังไงนะ กด เพราะว่ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย อ้าวนี่มันอะไรเนี่ย อันนี้มันคืออันเก่าที่มันเคย นี่มันเครื่องเราไม่เหรอ นี่มันไม่ใช่เครื่องผมต้องน่าจะอีกหน้าต่างหนึ่งมันไม่มีแล้วเหรอ มันต้องมีหน้าต่างหนึ่ง มันเป็นหน้าต่างที่เป็น SSH ตัวนี้เปล่าเฮ้ยนี่ต่างหากตัวนี้คนละตัวกันนะวาไปวา www my app ได้โอเคเยี่ยมมากเดี๋ยวผมกลับมานะพี่ลองต่อไปอันนี้พี่ได้ไหมลองดาวน์โหลดอยู่โอเคดาวน์โหลดอยู่อันนี้โอเคนะเห็นไหมยังดาวน์โหลดอยู่โอเคครับ Okay, for those who are here, then maybe you can try editing something and then see if it actually changes. For example, like I can do hello world 2222 save. So save it in here is also Control S. Or with mouse, you can save it too. So there's a save button right here. So actually, you feel more right at home with this. Okay.
So I type it in like 2222, I saved it, and then let me reload into my server. See, it works. Like, so verify if you can actually edit something and you see the change right away. That's something that I want you to make sure, okay? 3, save. There you go. Pretty cool, right? That's how your workflow should be, okay?อันนี้มันก๊อปเยอะไปนะคุณไปแก้หน่อยลบทิ้งไปเลยแล้วก๊อปมาใหม่มันผิดเยอะไปแล้วก็ไปก๊อปมาใหม่นี่ครับ open var ครับนี่ก่อน forward slash var var forward slash www forward slash my app นั่นแหละครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวต้องใส่พาสเวิร์ดอีก1 ทีแอดมิน1 2 3แล้วก็ trust yes นั่นแหละครับเนี่ยคุณลอง edit ดูดิไปที่ index เนาะแล้วลองพิมพ์อะไรก็ได้เข้าไปแล้วลองไปเปลี่ยนแล้วลองไปแล้วก็ save นะ save control s เนาะCtrl S หรือว่า file save ก็ได้คือซอฟต์แวร์ปกตินะแล้วลองไป refresh ดูใน URL ที่ไหนก็ได้มันควรจะ work ครับ refresh อันไหนก็ได้ครับได้ทุกอันนะครับมันเหมือนหมดแล้วนี่ไงมาแล้วคือมันควรจะเป็นแบบนี้ครับแสดงว่าบล็อกคุณไม่ work ว่ะบล็อกคุณไม่ work เหรออันนี้น่าจะอยู่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้ไงถูกป่ะถ้าเกิดมันยังขึ้นหน้า default แสดงว่าบล็อกคุณไม่ work มันเคย work ไหมตั้งแต่ที่หนูถามอาจารย์ว่าหนูเปลี่ยนไหนอันนี้แล้วมันก็งั้นผมขอนั่งเลยมันอยู่ที่บล็อกไอตัว Engine X เมื่อกี้ว่ามัน work ไหมโอเคจริงๆอันนี้ถูกแล้วคำถามคือ restart ยังเอ่ยงั้นเดี๋ยวก่อนโอ้มี error conflicting server name ซ้ำกันมันไม่ให้ไปเพราะอะไรรู้ไหมมันซ้ำกันตรงนี้อันนึงตรงนี้อันนึงมันซ้ำกันผิดมันต้องเป็น .local จำได้ไหมที่ผมทำนี่ไงอันนี้คือสิ่งที่ผมเช็คประจำเลยคุณต้องเช็คก่อนว่ามันเวิร์กไหมนี่ถึงโอเคแล้วถึงรีสตาร์ทได้นี่ลองดูใหม่นี่มาแล้วครับโอ้ได้แล้วนะมารีโมทโอเคครับงั้นกดตรงนี้ครับแล้วก็กดที่ connect to host โอเคแล้วก็เลือก admin admin add แล้วก็ไอ้อะไร PM อะไรของพี่PM 2 CT ด้วยครับ CT 155จุด local ครับโอเคครับ enter ครับนั่นแหละครับ Linux ครับเป็น Linux แล้วก็ admin 1 2 3 4ครับโอเค enter ครับรอแป๊บนึงฮะโอ้อาจจะไม่นานขนาดนั้นเป็นไงครับพี่ได้ยังได้แล้วแต่ยังเซฟด้วยนะครับอันนี้แปลว่ายังไม่ได้เซฟนะครับแล้วก็โค้ดพี่ผิดนะมันมั่วนะก๊อปใหม่ก็ได้ครับมันมีบอดี้ซ้ำกันนะไม่ควรนะครับคือบอดี้แท็กมันควรจะมีแค่อันเดียวมันถึงซ้ำไงพี่มันถึงซ้ำกันไงครับแต่จริงๆมันควรจะมีแค่บอดี้แท็กเดียวอันนี้คุณอีดิทได้ใช่ไหมโอเคครับโอเคopen folder ครับแล้วพิมพ์ปุ๊บแล้วforward slash ครับข้างล่างอันนี้ backward forward อยู่นี่forward slash เดียวครับ var ครับ forward slash www forward slash my app my app แล้วก็จริงๆมันควรจะหาให้นะสงสัยมันช้าอันนี้ได้แล้วกดโอเคได้เลยครับกดโอเคครับหรือ enter เสร็จแล้วมันควรจะถามพาสเวิร์ดอีก1 รอบเดี๋ยวแป๊บนึงกด admin 1 2 3 4ครับ
คือที่เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ใช่อันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วกด enter ครับแล้วเดี๋ยวต้อง trust อีก1 ทีกด trust trust นี่ trust นี่และ trust นี่เรียบร้อยครับเนี่ยพี่สามารถแก้ไฟล์พี่แล้วนะ info index.php อะครับ ครับ ลองแก้ดูเลยครับแล้วดูดิว่ามันเปลี่ยนเว็บจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเซฟครับ Ctrl S ลองไป refresh เรียบร้อยลองไป refresh ดูหน้าเว็บเลยครับมันต้องไม่ใช่นะมันต้องไม่ใช่แบบเนี้ยลอง refresh ดูได้หมดครับที่ไหนก็ได้เจ๊งเว็บเจ๊งแต่อาจจะเป็นเน็ตพี่เป็นไปได้เพราะของพี่ชอบหลุดเนาะ ครับใช่ครับอาจารย์มาหายครับ แต่ถ้าจะชัวร์ก็ลองดูตัว public URL ก็ได้คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้พี่หลุดจาก VPN หรือเปล่านะแต่ว่าถ้า public ก็อาจจะชัวร์กว่า https นะครับ s ครับ s ด้วยนะโอเคแล้วก็ /2 อัน pm อะไรของพี่อะ pm 2นี่เลยตัวนี้ใช่กดนี่bad gateway bad gateway เพราะอะไรวะ แต่ผมยังไม่มีดัตต้าเบสนะครับ ไม่เกี่ยวอันนี้ยังไม่ใช่ database เลยครับตัวนี้แค่ผมขอนั่งหน่อยพี่ ครับ เมื่อกี้เหมือนเราทำได้แล้วนะไอ้ info.php มันออกไหมฮะ อ๋อครับ ทำไม bad gateway ล่ะงั้นต้องดูที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นิดหนึ่ง ตอนนี้ผมมีปัญหานี้อยู่ ใช่คือ Engine X มัน Engine X ทำไม่ได้ใช่โอเคดูละนี่ไงใช่เซิร์ฟเวอร์เนมผิดโอเคพี่มีไทโปครับเพราะนั้นต้องแก้ก่อน อ๋อผมไปใส่อันนี้ไว้ ใช่ใช่ โอ้อาจารย์จะเก่งอะไรขนาดนั้นครับ ไม่มันบอกผมเองว่ามีอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรนี่ไงถึงโอเคครับ แล้วถึงรีสตาร์ทได้เอาใหม่แต่ทีนี้มันยังไม่เวิร์คครับเพราะว่าตัว directive มันไม่เวิร์คเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอแก้นิดนึงแต่ว่ามันเกือบไปละมันไปละเพราะว่าตรงนี้มันรับแค่ local กับมันรับแค่ตัว IP เพราะฉะนั้นผมต้องการอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำให้เลยครับalternate A cop แล้ว copy คืออะไรวะเนี่ย copy คือ M คือ alternate 6 alternate 6 paste คือ control U ใช่ไหมพังทำเอาโหยากจริงพี่เนี่ย เกี่ยวกับเน็ตครับอาจารย์ถ้าทำเอานี่คือไอ้พวกนี้ค้างหมดเลยครับ โอ้นี่ยากมากเลยเนี่ย มันเป็นที่ตัวแล็ปท็อปอาจารย์ ทำไมพี่ซื้อใหม่ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ครับ น่าสนใจเนี่ยมันคอนเนคชั่นทำเอาเจ๋งเลยอันนี้แล้วถ้าเกิดอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องนี้ก็ยังเป็นเหมือนกันไหมครับ ครับเฉพาะห้องนี้ครับ เอาเหรอถ้าเขาไปอยู่ตึกไอหรือห้องสมุดไม่เป็นครับอาจารย์เหมือนแยกเน็ตเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับอาจารย์โอเคงั้นแต่ว่าจริงๆก็คือผมจะแอดอีก1 อันแล้วผมจะเขียนเป็น star.iecmu.com ครับมันจะได้รู้จักไอตัว public URL ครับแค่นั้นแหละพี่จะทำโอเคเอาหมายถึงว่าอาจารย์จะก๊อปอีกบล็อกหนึ่ง ใช่ ข้างล่าง ใช่เมื่อกี้เกือบได้แล้วนะมันหลุดเนี่ยหลุดอีกแล้วเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปสอนต่อแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันมันไม่นิดเดียวโอเคอันนี้ว่าไงครับพอดีพี่นกอยากลงไพทอนเฉยๆครับ Python เดี๋ยวไว้ทีหลังOkay, guys, let's finish it up, okay? So what I want you to try is this. So I have the example code for you. This one right here. So can you just do this real quick? So for example, go to index.php, right? And just copy everything, right? And then just go back to your VS Code and just replace your index.php. That's all, right? So for example, this is the link that I was telling you like at the beginning. So let's just try real quick if you can kind of like copy all the code and then see if you can get your website working. So this is a website that you can order books, for example, create books and order books, right? So this one is going to connect to your database too, okay? So I'm going to do index. If I change my index, right, it should work.
See, I got it to work now, okay? Okay? But although all the links doesn't work yet because we haven't had the file, right? But your index works. So let's do another file. For example, I can do, let's see, I just need to close some of this. It's gonna get too clutter. Okay, okay, here. Okay, so I'm gonna do, let's say book list. So this one is a good one to try too because you can see if your database connection is working or not. Okay, so I'm gonna do book list. So you should create the new file called booklist.php. So to create new file, you can go to this button right here. This one, create new file. So called booklist.php, like that. And then I'm gonna copy the content in it, put it there, okay? Note one thing, this one, if your database password is not 1234 like me, you have to change this. So make sure in your booklist.php, change this one accordingly. So you have to test it with dbeber. Like when you're adding your connection, some of you, I think I remember your is admin1234, so change that accordingly. And see if that page can list the book in your database that you add in at the beginning of the class. Okay, so I'm gonna save it, and then if I go back to my thing, you can also see PM. I forget my, right here, CT web, right? Web, Okay, if I go to my book list, right, this one should work now. And this is the data in my database at the moment. So the other button doesn't work yet, but if you had a book list, then this button should work now. And you should see your data. Okay, if you don't see your data, then we can have to debug a little bit. If you do, then you can pretty much done because you can copy the rest of the file to complete the websites, okay? For example, I can do, there are also book add. So this one, add more books into your book list, okay? And you can test if it works too, okay? So bookadd.php. Okay, just copy, right? And now I can go back to my website and then I can add new books. See, pretty cool. I can do like 4444 title, like that. Okay, and then I go to my book list. I got my stuff coming. Although the order is probably not I mean, if you want to improve this website, then you should set the order to be according to the date added. But it should work. Okay, so test if you can interact with your database. Okay. Okay, and let me just complete everything. So I'm going to add another file called order list. So order list is CD order. Okay, so this one you can see from here, order list.php. And then I can do order add.php. Order add.php. So I have all the files in here and copy the contents in here. And make sure that if you have a different password than me, than 1234, in every file you have to fix this. Okay, sorry, I forgot to kind of remind you to use the same password as I do. So some of you might have to change this in every file just to make sure that you can connect, okay? There you go. Actually change something.ไม่เวิร์กเหรอครับ แล้วหน้าแรกเวิร์กไหมหมายถึงว่าหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ยังไม่มีแบบ .com เฉยๆเวิร์กไหมถ้าไม่เวิร์กนี่แปลว่าแล้วมันเคยเวิร์กไหมถ้ามันไม่เคยเวิร์กผมจะได้แก้ให้เคยเวิร์กแค่เฉพาะไอ้โลโก้เพราะนั้นมันคือ Nginx นั้นเดี๋ยวผมแกะของผมนั่งเลยได้ไหมครับขอดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นมันคือบล็อกที่คุณต้องใส่เพิ่มครับใช่มันก็คือตัวนี้แหละครับเท่านั้นแหละนี่ไงคุณบอกว่าคุณรับโลโก้อ้าวจริงๆมันเวิร์กแล้วนะ
มันควรจะได้นะอ้าวถูกแล้วนี่คือถูกแล้วทีนี้สตาร์ทหนึ่งทีเกิดอะไรขึ้นเว็บนี่มาแล้วคุณลืมรีสตาร์ทเครื่องรีสตาร์ท Engine X ครับคุณมันขึ้นแต่ว่ามันขึ้นอยู่ค้างอยู่แค่อันนี้รีเฟซได้ยังเอ่ยแต่ว่าหนูลองเปลี่ยนพาสเวิร์ดไปเพราะว่าตอนแรกมันไม่ขึ้นหนูก็เลยเปลี่ยนเป็นแอดมิน1 2 3 4อาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ว่าหน้าแรกมันต้องได้หน้าแรกมันไม่มีพาสเวิร์ดหน้าเนี้ยไม่เกี่ยวกูยังไม่ได้เปลี่ยนนี่วะก็เปลี่ยนหน้าแรกก่อนดิจะได้รู้ว่ามันเวิร์กจริงเปล่าเนาะบุ๊กเอาอินเด็กซ์มาก่อนนี่หน้านี้จะได้รู้สึกว่ามีชัยนิดนึงนี่มีชัยก่อนอย่างแรกที่เหลือแสดงว่าหน้านี้ใช่พาสเวิร์ดคุณไม่ถูกเหมือนเดิมเลยจำได้คุณมีประเด็นเรื่องพาสเวิร์ดถูกป่ะแต่มันควรจะเป็น1 2 3 4นะเท่าที่ผมทดสอบมานะใช่ไหมอันนี้หนู1 2 ไม่ได้หนูก็เลยไปใส่คำว่าแอดมินเพิ่มได้ก็เปลี่ยนเลยดินี่คือ book list ใช่ไหมนี่มัน book ad ขอหน้า book list ก่อนหน้านี้สำคัญกว่าหมายถึงว่าหน้านี้เป็นหน้าแรกที่ผมมักจะลองนี่เปลี่ยนคืนซะนี่ครับด้านนี้ตะกี้เนี่ยเป็นหลุดเลยโอเคอันนี้ผมต้องทำการทุกวันเลยใช่ไหมครับเฮ้ยทำเสร็จแล้วนี่พี่โอเคใช่ครับใช่ครับใช่แก้พาสเวิร์ดอันนี้แล้วแต่พี่อันนี้ของพี่เป็นแอดมินจริงๆไหมเป็นแอดมินโอเคครับอาจารย์งั้นก็แก้ทุกอันเลยครับใช่แต่ผมยังไม่มีดัตต้าเบสนะครับอาจารย์ตอนนั้นผมหลุดที่ว่า install database ลงใน Engine X ครับหลุดอีกตอนต้นชั่วโมงเพราะเน็ตผมหลุดงั้นเดี๋ยวเราไปทำข้างนอกเถอะพี่ไปทำข้างนอกตอนที่มันมีเน็ตดีกว่านะแต่ทำไงดีอะพี่คราวหน้าเราใช้เน็ตไอ้มือถือนี่จะเสถียรกว่าไหมครับเสถียรอยู่ครับอาจารย์ผมว่าดีกว่าเนาะไม่งั้นเหนื่อยเนาะเหนื่อยมากเลยมันเนี่ยแบบพี่ไม่ต้องไปจ้างเขาแล้วนี่พี่ทำเองเลยเว็บพี่อะเขียนเองเลย PHP จริงเขาก็ทำอย่างนี้กันแหละครับจริงๆแล้วแต่พูดเล่นนะพี่จ้างเขาเหอะถูกดีแล้วครับทำเองไม่ได้ทำงานพอดีมันต้องนั่งเขียนเว็บแต่มันได้ทุกหน้าเลยครับพี่อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันครับยังเจ๊งอยู่ครับพี่แก้ database ก่อนครับ database พี่ถ้าเกิดผิดผมว่าเป็น1 2 3 4เปลี่ยนแล้วนะงั้นต้องลองก็หน้านี้เป็นหน้าที่เอาไว้ลองนะครับ1 2 3 4ครับพี่ผมต้องแก้คืนทุกหน้าก็ใช้ได้แล้วครับได้แล้วนี่โอเคOkay, and you kind of notice that, right? If you want to add more order, like the book's actually from your database. So that's if you look at the code, it's actually going to query the database for the books that are available before plugging into the drop-down list. Okay. So I think that's the end. But then the first assignment for you is actually create a new thing from here. So come up with a new thing that you want. Okay. I recommend you can use AI. It's called vibe coding. So just ask AI, like, change this thing for me. So I'm looking for changes. Okay, so if your assignment looks completely identical, so I might be a little bit less satisfied. So make sure you change something like that. Change the database. You can change the look of the website, things like that. I'll explain it to be like how do I grade your assignment. Okay, so you can do it accordingly. Okay, all right. Have fun. I'll see you next time. Thanks. Okay. If we only change the I would want you to change the database, like add more table, do something else with the website. Okay, so feel free to use AI. Okay, you should use AI. Have fun.